Ik bin Froukje. Opgroeid yn Hallum mei myn heit, mem en fjouwer sussen. Taal hat my altyd al boeid. En myn sussen ek. Alle fiif hawwe wy in taal studearre. Allinnich myn jongste suske en ik wenje noch yn Fryslân. De oaren yn Noarwegen en Skotlân. En it bysûndere, ek dêr hearst Frysk. Al myn bûtenlânske neefkes en nichtsjes prate Frysk. Dy taal ferbynt ús. Mar net allinnich ús. De taal ferbynt ek in protte oare Fryske gesinnen. It is de taal fan thús. Generaasjes lang trochjûn. Mar it Frysk stiet ek ûnder druk. Dêrom meitsje Ryk en provinsje ôfspraken hoe't se de Fryske taal beskermje en befoarderje wolle. Dy ôfspraken stean yn de BFTK, de Bestjoersôfspraak Fryske Taal en Kultuer. Yn dizze fideosearje Gewoan Frysk, de taal fan thús, nim ik je mei yn de BFTK oan de hân fan de fiif tema's dy't deryn stean. Dizze kear taaloerdracht. Want mei hieltyd mear mingde taalrelaasjes is it Frysk net altyd like fanselssprekkend. En dat wylst meartalichheid in grut kado wêze kin. Ik bin Sita de Vries en ik wurkje op de Pabo fan NHL Stenden Hegeskoalle yn Ljouwert. En wat dochst dêr krekt? Ik bin dosint Frysk, of Fryske taal en kultuer, sizze we hjoed-de-dei. Dêrneist begelied ik studinten yn har eigen, ja, stúdzjefeardichheden en fuortgong. Ja, en wat is dan dy mearwearde fan dy meartaligens? No, datsto hiel bot wend bist om hieltyd te skeakeljen tusken talen. Dus do hâldst echt dyn brein hiel fleksibel. En ek pikst hiel gau wer oare talen op. Do fergelikest it dan mei de talen yn dyn holle. Dy'tst al kinst of sa? Dy'tst al kinst, hè, dus, en ja, dus der is faak in hiel grutte oerlaap tusken, of oerienkomsten tusken talen. En ast in nije taal learst, dan sjochst ek even nei de ferskillen en dan sjochst ek nei de oerienkomsten. En dat leart hiel maklik. Yn it doarpke Berltsum hearst meardere talen troch elkoar hinne. Mar doe prate jim dus Ingelsk mei elkoar. Ja. En hoe is dat no dan? Hoe is it hjir thús? No, Mixed. Doe't wy elkoar kennen learden en doe't wy yn Nederlân wennen en de bern wiene der noch net, praten wy mear Nederlânsk mei elkoar dan dat we no dogge. Mar doe't de bern kamen, binne we wer oerstapt op Ingelsk en Frysk. En wêrom woesto graach Frysk tsjin de bern prate? No, ik fyn dat wol hiel belangryk. Ik fyn Frysk sowieso in moaie taal. Ik app ek alles yn it Frysk. Ik skriuw graach yn it Frysk, ik lês graach yn it Frysk. Dus ik fyn it wol belangryk om dat mei te jaan. Hey Nick en Mark, jim prate dus Frysk en Nederlânsk en Ingelsk, mar hoe dogge jim dat no mei elkoar as jim mei elkoar boartsje? Engels. En soms as we bûten binne, dan spylje we, dan dogge we Nederlânsk. Mar meastal wannear, en soms wannear iemand oars is en net bûten is, sprekke we meastal Frysk. Is it dan bijvoorbeeld slim as ien Frysk praten hearst mei in Ingelsk aksint, of dat der wat Ingelske wurden of Nederlânske wurden trochhinne komme? Want dat, hè, as dat yn ien hûs praat wurdt, dat mengt wol mei elkoar. Ja, mar by jonge bern is dat eigentlik in hiel natuerlik proses. Jonge bern dy ha ek wolris wat in tuskentaal, dus dat is hielendal net sa slim. En soms kinne se gewoan de talen even net fan inoar skiede. Dan brûke se in wurd fan de iene taal yn de oare taal. Ik soe altyd tsjin âlders sizze en ek tsjin studinten fan sit der net oer yn, dat komt wol wer, sis mar. Dat brein is wol soepel. Ja, dat brein is dus super fleksibel en dy bern skiede letter de talen wol wer. Ha je dan ek tips foar minsken dy't bijvoorbeeld in meartalige relaasje hawwe, mar miskien ek wol Frysk en Nederlânsk, hoe se dat no presys dwaan moatte? Folhâlde. Ja? Konsekwint folhâlde. Nou ja, in het begin gaat het wat langzamer, omdat ze moeten drie talen leren. En dat, nou, in het begin voor hen is wat moeilijker, maar ja, op het moment dat ze doorhebben welke taal ze moeten spreken, dan gaat het zonder moeite. En mei de hûn, wat foar taal prate je mei de hûn? Ja, ik praat ek Ingelsk. Ja, gewoan Ingelsk. Tip. Talen kinne hiel goed neist elkoar bestean en troch elkoar hinne brûkt wurde. Besykje it mar ris.